खुलुमबाय जतन जों दिनै बेलायनो कायसा नांमानि कगनो सालायनाय आबो हंगाके 75 years नि सिगां सिनि तिप्रासा हदावो बाहायके काइलाइ माने राइडारक बाहाय ते ताबुंनि जरावो काइलाइमुंनि राइडारक बाहाय जों अ फेलाइमुंनो दिनै स्राय-स्रायके सायमानलायनाय अक आगिनि काइलाइमुंबाय ताबुंनि काइलाइमुंगो तामु फेलाय अकगनो स्राय-स्रायके जों सायमाननि बागै दिनै खरं नैजिन हदानि अमर अकरा जों बरबाय कक सालायमानि बिसिंतै अ काइलाइमुं बाहाय तंमानि सिनि ते ताबुक जराव बबा हिंखा आबरनो स्राय-स्रायके सायमानलायनाय आनिन मुखिजा साइखने रे Sunalaki debarma. नारायण मुंखाय सुनालकी देबरमा नारायण मुंखाय Ranjani debarma. नारायण याग्रानि नारायण मुंखाय रंजनी देबरमा अंखाय नारायण बयस बेसेबां Pasator bosarum kana. Pasator बोसोर नारायण के बयस बेसेबां Anke no boy. नबय कासे Go. अंखाय नाना नर काजिक फुरुनि बयस बेसेबां Ani boya sungkana. Patrisi bosarum kana. पाइत्री संखटना अंखाय नानानि निखाय Ani de ani bani kai 30 bosarum kana. अंखाय नंग जराव खाय जतन बयस संगै काजकता नाना Sin jara. सिखला सकसुगै काजकता Sikla soksu ya hanga kai. Bo sikla soksu 18 bosar sin pungya hanga cha. Bo tema kai jaglia. Kok sung jakana. Boy akari mari nai. समाजको सिजाकेता Masuk ke sisa ya. जों दाबो आबनो थाइसे स्राय-स्रायके सायमान अ काइलाइमुंनो सायमाना मुसोहायना रक म भिडियोनो सयासाक नाय दं अ हायंगो जों आजायाखौ सिनि मां अ हायंगो गरिखौ फियाबा आफुरनो सिनि अमर अकरा नाना संरक अ हदावो काइजाखा आगिनि जरानि काइलाइमुं बाय ताबुनि जरानि काइलाइमुं बेलाय फेलायो Point number 1 Agiwo nongni borokni sajangma bai eba hamjangma bai no sajekte sajla no kairi jago nara nangagi kaijak furo nine hamjangmani baida kaijak na nokni borokni hamjangma bai kaijago Jung hamjagui kaijagi hamjagui nongni borok baita. nokni borokni Nongni borok. sajangma bai kaijago Sajangma baita. angkai nana nang kaijangma kai Iko jung angbo iko ma baja hamjagmani na abon ma kaijakta. abani kaijakta phiaba tabuni molo hangke bai thangni sajangmani borok baino gobangko kairi jago point number 2 agiwo kailene sakang kajingne boroi eba sela borokni sajangmani borokno nayo abo hangke raibani bisinti kajingne sela borino phunugo kajingne boroi selano phunugo tai kajingne boroni nukhungni bororok eba kajingne selani nukhungni bororok selate borino nogo thangai nailayo nukhung khanana sakang eba kailene sakang halok khayi selaibe borino toni jagya phiaba tabuni jorawo sungnugo kajingne sakang eba nukhung khalane sakang selabe borino halok khayi toni jago kajingne sakang kok salayo kajingne sakang whatsapp tei chatting khalayo kajingne sakang shopping khailayo tangi hinke tabuni borok puitu khlayo nukhung khanana sakang khoroksa salate khoroksa borini khano saimalanya nango hinai point number 3 agiwo kailai pandani invitation eba kobokmung nogo thangai kuai phati rilayo dadak sidak khaye rilayo hati rogo malaye te kamio kalaye rilayo enga agi ke butike khobor rilai abo khai go thangai pana kuai phati mari ta mana kuai phati ruita na nogo thangai eba hati rogo malai phani khata hati ro ma khai malai khai riwa kuai phati ga enga nana phur bati no khobor mane kuai phati bai khobori ta nogo thangri buta khobor nogo thangri bo baksa mari o ha gusti rok no khai nga kai o nogo bo para puru bo jotono phati mari ta phiaba tabuni jorawo kailai pandani kobongmung call khairi layo baksaba whatsapp tei kadong layo
asuk dadak sidak malai rilaino nanglia. Point number 4. Agini kailai pandani saya eba decoration abo senamjago soni nukhungbai kai nana tabungni jora to nung nuk tongo kailai pandarogo naithok rini iskinok sunglayu sadiwata kai nong phuru roka ati suda sung tamrok to 고담 성적이 뭐나이 오 손이 사야 당거 soni kai nana nong sadiwo tangni heya skin maro totong rini naithok kai be color khaye 그래 뭐나 야보 te 1980 bisini gana gini rogo kebang kugno horo kailaimani laibumano rogo Tiprasa hodawo nukja angkai nana naro kajak puru kai horo da kajak salo 살아는 가자고 지금 살아 가자고 살이 방고 살아 상탕다 nga cái ni to su kuri ku tam kuri jung sati ham sang mai mang ma thang lai yu ham sang khai o ngo ni wa sung sati khai luka bai luka bai horo sala thanggo ho slang thang ma thang horo sala thangge teni phong kaijago ten ni na di bro kaijago ten di bro se kaijak nai ten di bro se kaijago na fiaba tabungni jorani decoration te sayaro skin sengei dal bidal pali ni bai senamjamoro sungnugo. Point number 5. Agini kailai pandawo kamini joto bororok pal khaye rang pusan nange oino chubalayo baksa lai kholiwo baksa mami songo baksa mai bogo abai keno agini kailai pandarok churu basa khaye chubalaye khlai jago phiaba tabuni molni kailai pandawo jong tamnu khungke jotono rang bai samu khlai jago decoration khainani mami songnani mai bok charinani te kubuni nangmani samuro. Point number 6. Agini jorawo 75 years ni sekangrok kailai purwo kaijungai buri tamo telang hungke khuturu japa abahairo telango 1980 BC ni gana gini rogo hungke kaijungai chalano bicycle radio te musu alsari manibo Tiprasa hodawo laibumano tongo fiaba tabuni jorawo jong tamnu hungke tabuni jorawo kaijungai buri telango eba kaijungai chalano riwo bike fridge TV te mami songmani gas ro. Point number 7. Agini jorawo nana chuchu songni chuchu bora songni amalogo kaijungai buri risa soroi kaijago 1980 eba 70 BC ni gana gini rogo sini buri rok sarikanai kaijangmani bo sini hotawo laibumano tongo agi kaijak phuru tabuk to selabo buri rongno rangsang ni rogriwo tamo necklace himaro wakho himaro mathia himaro nga buri bo selano riwo selabo buri no riwo nga nong ni phuru kai norok tamore lekha 정 말이야 뭐나 이거제 사례 함후야 빠이달랑 것을 안 되기 nga nang khata man kha non khata mrikha 아직은 사례 흥가이 블라우스 강사 balas kangsa 리사 강사 nana nor khata mre lekha sadiwo 사주 kailai pandawo intam kailai pandawo tam nani sa nono dai tam mrikha sadi tamuri nani te go mathia riyo wakhum riyo koili riyo agi lulu kanu lulu riyo nga kai sige yestam Cerana sikino bupak pananggai rumah besar koboy yestam celana bomariwo berinya bomariwo abo kajak puru nga nang kha dai no tam mrikha bono isi sige yestam rita asno nga kai nga tabuni hai salano bike riwo gari riwo pingo atro guria atro ria na tam nangya 사리사 nga sari boriu na 에 agini jorawo slaro hungke dutikani kaijago te buri ro hungke risa soroi kaijago 흥가이 정보 아 하이 두티 파노 이거 감사 파노 리자 카타 살라노 리타 감블레 강사 건지 강사 아승어 정리고 nga fiaba tabungni amalni kaijungai buri ro bai thangni rignai no kanai kaijangmani gobang kong nukjago slaro hungka ba bai thangni ritu kono baksa kanai
kaijangmani nukjago. Point number 8. Agini kailaimungo salate burino wathobo khulumrijago. Tabungni jorani bedi hairok gurui. Yaba tabungni jorabo sung tamno hungake kaijinai te kaijinai burino wathobo khulumrijago te bediobo buri selano kitingai juda juda thairago kailaijago bunungo. Point number 9. Tegasa belai no nangkumani ko khorsa te klaima hangke agini jorao laibulai khaye kailai panda phaingerong no maijari jago te steel glass by tui khani jago tabu to one time merang maisawo tabung ni jorani borok to one time mang no sawo ngakan nong pur ka tam bai maisa lai laibulai bai ja laibulai bai thali abo যখন সাদি কাছনো কাছনো হঙ্গাই না 6-7 জন লাই খাজগো খলম মারো হরো ও বড় নাইদি হতা বড় নাই মারো হরো hangga nana nong sadi bada lai bai da mai chalai lai bai manai sing lai bai sara tam lai aba champa da bulai da jai bulai da ya thalik bolong hin tona thalik bolong e hasen ni ta e api khlai kholai ye sunga bo mo jeri tong lai jaw si no bi ba bo fru wo ngo lai bo bothok bola hai kom lo gung tong bai e api ro ya ba tabu ni jora wo lai bulai bai mai chari mani sung nuglia tabu ngake one time mairang rok bai mai chari mani te botol bai tui khani jang mani rok nugu. Point number 10. Agini jora sung tamnu hungke agini jora sung nugo kailai panda wo wate bagla snamboi eba hawa asuri wino mai chari mani rok nugo. Hingkai asuk lai ma hingkai tabu ni haisiat te bilo dining ko asuk salai. hawa se bakala nong he bakala phana bolai ke ong ya kha lai phan na hari asuk lai kha am ti khai ni asuk la jaga ro khaijak to bakala ni ro wa ni ro tongo baksa tongo ge asul jo to kulu ge hangkai ba anga nong sadeo kai hawa da asuk sa lai khena bakala bai ong ko bakala asugo bakala bai kisa o ong ko hai ke sanam jakta hawa no bakala bai rita bai ro anga nana nong sadeo kai nong lokai le panawa asuk mane ko wa ro bo wi hai wa kong ne kong thang bo kha hangkai hawa no wa boy dita asuk mo sanam jak ya sanam hawa no wa boya kana no lai na hari ke ba asuk na asuk ko serong na ko bo jai khaijak ja ai no asuk sa lai ja ko ap te khai sai phei ta sini sa de ro ap te do fia ba tabu ni jora wo wate bagla saka wo asugri woi eba hawa asugri woi mai chari jamaro sung nugya tabu ngeke dining table lo sero eba mai chawo asugri woi mai chari jago. Point number 11. Agini jora wo ngeke bri songno engo selan songno mai phatik tam chari jago thamani sari pango phatisa teni ni phungo phatisa te aboni diboni jorawo phatisa bri songno phaijingo phatik tam mai chari ma haino selan song phaijingo bo phatik tam mai chari wo angkai nana nong sadiwo tabuk to selan song engo phatisa bri song engo phatisa se chari wo baksa kai ba selabai beri mili wise kaisa jaga wo sari wo ngan nong purwo selan song phajingo phate besuk sari beri song phajingo phate besuk sari iko jing kaisa puro kai selang song thang puro bo sari talango ngai selang song thangai beri na thang puro bo ma sari wo sari pango tenin phungo sari tenin phungo ma sari wo aba e phatisa ngakai asol ke bufur sari adi boro ten di boro e kaja gai ngai jote phatiktam masata ya ngai nana nong ne sadiwa kai am ti no phatik tam no ma sari ta sari pango phaisa selano go sai thang ro do selano go sari talang ha kai buri no go ayengo horo phatisa sari pango jari ako tisere bai kai no go hap kai angko khata mai sari kai tenin phungo sari wo tenin phungo bo sari wo kai adi boro bote sari ta aba ko jotun kotor angko mui ka ma sari khata kai jak bai ak bai sari khata fia ba tabung ni jora wo tam nujak ke tabung ni jora wo jotoi selan sunu phaijingo phatisa bori song phaijingo phatisa nan jotoi sari mane nogo waisa wisho
kaisa koisu thayo abo haipa nugo jotoi phatisa salan songni bai buri songni mili laiye thumsa khaiye jotoi phatisa no sari mani nukjago. Point number 12. Agio ngake wak tok pun bahan keri phano tekubuni muirok bai kailai panda khaima rok nukjago. Kai osak he musa songwai jawo. Misti rok jasa tabungni hai. Bor misti keri manai ta. Papor to tong. Papor keri kun. Mukhi rok to tong. Mukhi musa tong jawo. Sakni hai ta. Mukhi keri sakni sakna keri. Budai sol sol ta sak ko mukhi bagine. Tabungni mukhi rok kang hasa hamjagya. Fiaba tabungni jorawo jotona kisa misa chukti chugete mui hanok sari wei sakothok bai pandaro khaimani nukjago. Agio salan song lama kolok himi thangai bri nogo thangai kaijangmani ro nugo tangi ngeke lama ro asu thana phainani hamtaya aboni bagai lama kolok no palbaksa ga thangai himbai kaijangmani nugo. Kino tabung hai to gari gura kere himbui mang salang hon thang lai jawo. Apte khe makajak lai ta. Noro agi kaijak puro tak ni gari rok buja thalai. Himui se thang lai yo. Himu je thang na horo se luka bai. Luka bai. Angka nana noro kai agi thang puro himi thalai yo norok bo. Himbui thang mo nai himbui luka tei. Luka bai ta. Luka tei a doi tin jo na badai kha na luka sanam lai ha thang lai ja. No ko khai pan thang lai ta. Apte khe mang kajak phai bai ka bla se. Fiaba tabuni molo aba hake lam kolok lam himi thangai kaijnani nanglia tabung hake malkhung bai no thangai hasalano kailai mani jeng nukjago. Point number 14. Abongkha salan song agi buri songni ayengo horo thangai hosa thumani nugo. Salan song buri song nogo hosa thuma haino buri songbo salan song ayeng phachingo hosa mathuo tangi ngeke lama kolok himi thangmani kaijangmani salo kipil phai manya kaijangmani salo kipil phai mai angai salan song ayengo aba buri song ayengo hosa thumani laibumano chini Tiprasa hodawo nugo. Phiaba tabuni molo salan song buri song ayengo thuya eba buri songbo salan song ayengo asuk thumani rok nukjagya bele hakchal hingkai simino abo hairok thumani nukjago. Tabuni jorao hingke salan song buri song aro thangai kaijak phaiye o salano buri no tui phayo ten dini thalose buri song ayengni phaiye salan song ayengo reception pandawo manjago. Point number 15. Agini jorao kailai pandawo resamung te musamung rok nukjagya songsa jagya te kaijingni salate kaijingni buribo kailai pandani salo musamani rok laibuma kore. Agini borok rok wansungmani hingke kailai panda kothani salo abahai musamani joraya. Tabuk to kailai pandawo eba sadi rogo nugo jeng o rosamnai bodol mosanai bodol ong naharu nong pura ati rok na nahalai. Keroi manai bor ne asung ko rosamnai bodol mosanai bodol ko to keroi. Angka nana nong ne sadio kai nong kailai pandawo ati rosamnai mosanai bodol to tong. Mahaya bla. Ati rok korina. Kore. Angka kai tabuk to seng tek asan nugo kailai pandani salo kaijinai buri aba kaijinai sela borbo mosalai te kisa mongni kaisa tonthongmani salhina angkai langmo to wasi se kaijak bla aun bage palo ba kisa mosalai ngan noro agi mu musaka kaijang dinogo Ma musaya manai. atero musaya na Musaya. Musana karile sini ma khangse nugu ya gaza. o hajina Hase. Sungri hungklai tong lai jawo. yu honglai tongta Sini ma khangse nugu ya. Apte rokta sini jaha. Fiaba tabuni jorao seng tabu nungsa ke kailai pani salo kaijina salate kaijina burete bongni palongno musamani nungjago resamung musamung pandarobo songsa jamani nungjago.